Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Qadar Islam, dari sekian beberapa istri Nabi Muhammad SAW yang diberi pilihan untuk tetap hidup bersama Nabi Muhammad SAW dengan kehidupan apa adanya atau diceraikan dan akan mendapatkan dunia, maka Aisyah adalah orang yang pertama kali yang mengatakan tetap bersama Nabi Muhammad SAW bagaimanapun kondisi beliau, sehingga istri-istri Nabi Muhammad yang lain mengikuti pilihannya masing-masing. Itulah kemuliaan dan keutamaan Aisyah. Beliau adalah Ummul Mukminin, Ummu Abdillah, Aisyah binti Abu Bakar As-Siddiq binti Syadiqul Akbar, istri tercinta Rasulullah SAW. Beliau lahir 4 tahun setelah diangkatnya Nabi Muhammad SAW menjadi seorang nabi. Ibu beliau bernama Ummu Rumah binti Amir bin Uwaimir bin Abdi Syam bin Kinana, yang meninggal dunia pada waktu Rasulullah SAW masih hidup, yaitu pada tahun ke-6 Hijriah. Rasulullah SAW menikahi Aisyah 2 tahun sebelum hijrah melalui ikatan suci yang mengukuhkan gelar Aisyah menjadi Ummul Mukminin. Ketika itu Aisyah berumur 6 tahun dan Rasulullah SAW membangun rumah tangga setelah berhijrah, tepatnya pada bulan Syawal tahun kedua Hijriah, dan Aisyah berumur 9 tahun. Aisyah bercerita, Rasulullah SAW menikahiku setelah meninggalnya Sayyidah Khadijah, sedangkan aku masih berumur 6 tahun, dan aku dipertemukan dengan beliau ketika aku berumur 9 tahun. Para wanita datang kepadaku, padahal aku sedang asyik bermain ayunan dan rambutku terurai panjang. Lalu mereka menghiasiku dan mempertemukan aku dengan Nabi Muhammad SAW. Hidup rumah tangga Aisyah dengan Nabi Muhammad berlangsung dalam suka dan duka selama 8 tahun 5 bulan, hingga Rasulullah SAW wafat pada tahun 11 Hijriah, sedangkan Aisyah berumur 18 tahun. Aisyah adalah seorang berparas cantik dan berkulit putih, mempunyai pipi yang kemerah-merahan. Sebab itulah Nabi Muhammad SAW memanggil beliau dengan sebutan Humairah. Aisyah dikenal sebagai seorang wanita cerdas yang Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mempersiapkan sebagai penamping Rasulullah SAW dalam memikul amanah risalah yang akan menjadi penyejuk mata dan pelipur lara bagi diri beliau. Suatu hari malaikat Jibril memperlihatkan kepada Rasulullah SAW wajah Aisyah pada secarik kain sutra berwarna hijau, sembari mengatakan, ia adalah calon istrimu kelak di dunia dan di akhirat. Hadis riwayat At-Tirmizi. Begitu bahagianya kehidupan romantis Aisyah dan Rasulullah SAW. Berbagai canda tawa Nabi kepada Aisyah. Aisyah bercerita, suatu waktu Rasulullah SAW datang untuk menemuiku, sedangkan aku tengah bermain-main dengan garis-garis kecil. Lalu Rasulullah SAW bertanya kepadaku, apakah ini, wahai Humairah? Lalu aku katakan, itu adalah kuda Nabi Sulaiman yang memiliki sayap. Maka Rasulullah SAW tertawa. Hadis riwayat Ibnu Sa'ad. Suatu hari Aisyah berlomba lari dengan Nabi Muhammad SAW. Aisyah bercerita, Nabi Muhammad SAW berlari dan mendahuliku, namun aku mengejarnya hingga aku mendahuluinya. Tetapi ketika badanku gemuk, Nabi Muhammad SAW mengajak lomba lari kembali, namun beliau mendahulinya. Kemudian beliau mengatakan, wahai Aisyah, ini adalah balasan atas kekalahanku yang dahulu. Hadis riwayat Tabrani. Aisyah merupakan wanita yang paling dicintai Rasulullah SAW dari kalangan wanita. Suatu ketika Amr bin Al-As bertanya kepada Rasulullah SAW, wahai ya Rasul, siapakah manusia yang paling engkau cintai? Beliau menjawab, Aisyah.
dan dari kalangan laki-laki beliau menjawab, bapaknya. Hadis riwayat Bukhari. Berkata Abu Wafa ibnu Aqil, lihatlah bagaimana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memilih untuk tinggal di rumah Aisyah ketika beliau sedang sakit, dan memilih bapaknya Abu Bakar As-Siddiq untuk menggantikannya mengimami para sahabat. Aisyah menjadi seorang yang penuntut ilmu yang taat dan senantiasa belajar dari Madrasah Nubuwah, di mana beliau menuntut ilmu langsung dari sumbernya. Aisyah termasuk yang banyak meriwayatkan hadis dan memiliki keunggulan dalam berbagai ilmu fikih, kesehatan, dan syariah Arab. Setidaknya 1210 hadis yang beliau riwayatkan. Seperti halnya syariat tayamum yang disyariatkan karena Aisyah ketika itu manusia mencarikan kalung yang hilang di satu tempat hingga datang waktu sholat, namun mereka tidak menjumpai air hingga disyariatkanlah tayamum. Aisyah adalah wanita yang dibela kesuciannya dari langit yang ketujuh atas tuduhan orang-orang munafik untuk menjatuhkan martabat Nabi Muhammad SAW lewat istri beliau. Dan tuduhan itu telah terbantahkan dengan turunnya 16 ayat secara berurutan yang akan senantiasa dibaca hingga hari kiamat. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mempersiapkan kesucian Aisyah dan menjadikan beliau dengan ampunan dan rezeki yang baik. Aisyah menyatakan, sesungguhnya perkara yang menimpaku atas diriku itu lebih hina bila sampai Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman tentangku melalui wahyu yang senantiasa dibaca. Hadis riwayat Bukhari. Dengan sebab itulah Allah Subhanahu wa Ta'ala mensyariatkan hukum cambuk bagi orang yang menuduh wanita musyanat atau yang menjaga diri berzina tanpa bukti yang dibenarkan syariat. Aisyah meninggal dunia di Madinah pada malam Selasa tanggal 17 Ramadan 57 Hijriah pada masa Muawiyah. Di usianya yang ke-65 tahun, beliau berwasiat untuk disolati oleh Abu Hurairah dan dikuburkan di perkuburan Baqi pada malam itu juga. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala meridhoi Aisyah dan menempatkan beliau pada kedudukan yang tinggi di sisi Rabb-Nya. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.